Ҫӗршывра ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланнӑранпа 13 кун иртрӗ. Ҫыравҫӑсем хушма хуҫалӑх тытса пыракансем патне дачӑсемпе сад участокӗсене ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫӳрӗҫ. Паян хӑш-пӗр киле вӗсемпе пӗрле республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Евгения Беликова Альдеевская агрофирма директорсен канашӗн председателӗ кӑҫалхи пахча ҫимӗҫпе паллаштарать. Ак ҫакӑн пек тӗлӗнмелле помидор сорчӗсем ӳстереҫҫӗ кунта. Пысӑк та хӑтлӑ теплицӑсенчи ӳсен-тӑрана компьютер мелӗпе шӑвараҫҫӗ, кирлӗ пек температура тытса тӑраҫҫӗ. Вӗсене автоматикӑпа тивӗҫтернӗ котельнӑйсем газпа ӑшӑтаҫҫӗ. Хальхи йышши технологипе усӑ курни вара тӑкаксене чакарма, тухӑҫлӑ продукци туса илме май парать. Ертӳҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, агрофирмӑра пахча ҫимӗҫ туса илесси ӳссех пырать. Паян вӑтамран 6890 тонна пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Агрофирма лаптӑкӗ те ӳсет. Халӗ 2 гектар ытла лаптӑкра ҫӗнӗ теплица ҫӗкленет. Пӗтӗмпе вара кантӑкпа хупланнӑ 25 гектар ытла теплица пур. Унта ҫулталӑк тӑршшӗпех хӗрӳ ӗҫ пырать. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗнче ҫӗннине хута ярасшӑн. Унтан ҫулҫӳрев Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тренкасси ялне ҫитерчӗ. Павловсен хресченпе фермер хуҫалӑхӗ пӗчӗк мар. Владимир Петровичпа Светлана Александровна вӑкӑрсем ҫитӗнтереҫҫӗ, чӑхсемпе кӑрккасем усраҫҫӗ, пылак пахча ҫимӗҫ, ҫырла тата чечек ӳстереҫҫӗ. Кил хуҫи арӑмӗ пӗтӗмпех вӑхӑтра тума ӗлкӗретмен. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма кӑмӑллать. Акӑ помидорсем те пиҫсе ҫитрӗҫ, мухтанать вӑл. Малалла ҫул ҫӳрев Янӑш ялӗнче тӑсӑлчӗ. Кӑнтӑр апачӗ тӗлне республика Пуҫлӑхӗн хуҫалӑхне те ҫыруҫӑ килсе ҫитрӗ. Вӑл кил хуҫине ятарлӑ планшетри ыйтусемпе паллаштарчӗ, хуҫалӑхри лару-тӑрӑва ыйтса пӗлчӗ. Михаил Васильевич пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн хуҫалӑхӗнче пахча ҫимӗҫ лайӑх ӳсет. Ҫак ҫырава ирттерни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетрӗ республика ертӳҫи. Эпир юлашки ҫулсенче нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Паянхи куна пирӗн чӑваш ҫыннисем ял хуҫалӑхӗнче кам ӗҫлет, ҫавнашкалах хушма хуҫалӑхсем те, фермерсем те, пысӑк хуҫалӑхсем те хӑйсен ӗҫне кӑтартмалла тесе каласшӑн. Эпир ҫак кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн калама пултаратпӑр, чӑнахах та пирӗн динамика лайӑхланнӑ, ял хуҫалӑх продукци ытларах, ют ҫӗршывсенчен ял хуҫалӑх продукцине илсе килмесен те пурӑнатпӑр тесе. Раҫҫей халӑхне тӑрантаратпӑр теме калама пулать. Аса илтеретпӗр, ял хуҫалӑх ҫыравӗ утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗпе ҫурлан 15-мӗшӗсенче иртмелле. Аякра вырнаҫнӑ тата ҫитме кансӗррисенче авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен тытӑнса чӳкӗн 15-мӗшӗсенче иртӗ.